malem jay tiyendaan na nakatugaw. Akadwa na ti barkada ngagkakanta, ket ti sangwananda nakatakder di San Miguel, ket ti ramramay da sigarilyo ken marijuana. Kastoy man ti tao nga awan ti Kristo na napnut kinagulip, kaskaldi nga nagsara. Hawan maitudo ken masno pamasakbayan, kayarig natbangka nga awan sangladan na. Tuntun agawiden ay anyan nawasang na, agbirok ti makan ken sidaen nananam, ket no awan maiparang ti man nga sawa na. Kalok ti kaldero ken banga tumayabda. Kastoy man ti tao nga awan ti Kristo na napnot kinagulip, kaskaldi nga nagsara. Hawan maitudo ken masno pamasakbayan, kayarig natbangka nga awan sangladan na. Ket no isurumwar ay dumawat ti kwarta, amapan na iinom wenno isugal kaka. Ket no awan ti maited pobre nga sawa na, tungpada no wenno kugtar ti malakaman na. Kastoy man ti tao nga awan ti Kristo na napnot kinagulib, kaskaldi nga nagsara. Awan maitudo ken masno pamasakbayan, kayarig natbangka nga awan sangladan na. Denggem mo gayem ko ti adal to'y ayub ko, di mo kadlaisen ipan mo di tapuso. Awan nasayaat nga ite di tibisyo, no di laeng sakit ladingit wenno infierno. Kastoy man ti tao nga awan ti Kristo na napnot kinagulip, kaskaldi nga nagsara. Awan maitudo ken masno pamasakbayan, kayarig natbangka nga awan sangladan na. Kastoy man ti tao nga awan ti Kristo na napnot kinagulip, kaskaldi nga nagsara. Awan maitudo ken masno pamasakbayan, kayarig natbangka nga awan sangladan na. Kastoy man ti tao nga awan ti Kristo na napnot kinagulib, kaskaldi nga nagsara. Awan maitudo ken masno pamasakbayan, kayarig natbangka nga awan sangladan na. Ti Kristiyano agragrag ko, gapoy ti Apo uray awan sani kwa ngadu bintulat ta sumardeng amapan makiserbisyo biag ti Kristiyano kararagsakan awan ti masarakan kapangiaspingan biag ti Kristiyano kasayatan kinatalakin inanama iti magunudan. Wen putno uray no nano mo
jay nga tu ayan ni Jesu Kristo balitok a palasyo biag ti Kristiyano kararagsakan awan ti masarakan apang iaspingan biag ti Kristiyano kasayatan kinatalakin inanama iti magunudan kakabsat intay agpatuloy itay kuma sumardeng kinagkaboy uray narway banbanu ken utoy magunudan tibang ar nuintay agtultuloy biag ti Kristiyano kararagsakan awan ti masarakan apang iaspingan biag ti Kristiyano kasayatan kinatalakin inanama iti magunudan anak ko apay malday ka naming pingsan kadin nga nalipatan ti ayat ko ken kangawan ninggana ti anak ko ket natay gapu ken ka tumakder ka ket agdayaw ka di nga kita enti problema lagi pem dagiti kari ken ka yeg mo amin kanyak dadagsen ta puson at tuya di kanto panawan pinili ka tas may sana hadikan ko nga mangibingay iti Ebanghelyo san nga dagiti makita ti pagtalkan iti pamati ituloy mo naman na dimngalinggen ti dibek ti demonyo lamang upay ken mangidep tayat mo at tuloy ka tadandanin di tiyempo aging gamalpas biag mutoy daga kanon tuman ikan to panawan
pinasi awan patenggana napnut rago daytoy kararwa pinunasam amin ragit tilulwa uray adu ti pagpadas ti biag ko agdayawag lataken ka o apo agtuluyan agserdiken ka ama jagagdandanagen at datalnak naken agtaleka di nakto panawan uray adu ti pagpadas ti biag ko agdayawag lataken ka o apo agtuluyan agserdiken ka ama jagagdandanagen at datalnak nagen agtaleka di nakto panawan agtaleka di nakto